Nimbag rabi kailian itaket Abril 30, 2020 mauding aldaw ti Abril kahit mauding aldaw maten ti serye ti panagibasa tayo iti dandaniw kas pangrambak iti Abril bulan ti literatura nga Ilocano. Ket sakbay na nga ampan tayo ti tayo pagpapatangan agyaman tayo kini Derek Marcel Yabes iti t-shirt nga inaramid na naganip iti inaw namin ni Anib iti kay papanan na iti Ingles. Pinapudlo na ti kompleto ang nagan ti inaw namin kat Anib Miguel iti may kadwa kat Sanyata Noriel. Agbabawi kami kinibagat tinaga na kumadya inaw na kat Salaknib tan parehong S niya Salaknib Sanyata. Pagkasta okay mo tanta ti birngas na kadami dito balay lagi Anib sa Laknib. Naganda ito yan. Medyo ado dito oras siguro nga kanina dito ita ingkadang ko nga basa aklatan tano saan nga bumayag dito papel nga in presentar ko iti may isang convention ti Gumil Pilipinas may papaniti panagsurat iti Daniw. Naganagto yan. Huwag basa aglatan tano kaya dinggin nyo latan na impaskil kumot latan iti vlog ko kaputa may papaniti Daniw dito trinatar tayo ano imbasbasa tayo iti unos ti makabulan. Siraan tayo dati iti makunang iti 2012 nun niya ti nukasano nun niya ti Daniw niya so dito rugin tayon pudno ang narigat ang maawatan ti Daniw tamamati ak nga iso dito iti kangatuan na forma ti arte ti Daniw adaan iti ritmo ken kumpas ken adaan sa miweng dagiti balikas nodan nga rod iti sa miweng ken kumpas adan met nga rod dito iti sala wenno ti panangkumpas ta sino man ang mangi-perform wenno mangibasa iti daytoy. Ti Daniw may sa painting wenno ladawan ket dagiti balikas ti inusar mo pinagpinta wenno pinang kamera. Ti Daniw may sa kitikit ta adanmet ti arte ti piskal alanga tinaisurat a Daniw. May sa pamaneknek anangato akita ti arte ti Daniw daytoy. Kas nadakdakamot ko din na palpalabas kabalan ti may sa lima ti tawen na nga ubing ti agbalin ang nalaing a pianista ti agbalin ang nalaing a mannala ti agbalin ang nalaing a pintor ngem karkardayo ang makasangal dayta iti may sa napintas a Daniw. May sa pay no ti pintor ket ipintana ti padas wenno pamanunutan iti kambas babaen ti pintura ti mannaniw ket ipinta na met ti padas wenno pamanunutan na babaen laeng ti balikas. Daytoy met nga rod ti mangilawlawag no apay akas na laengen ti rigat na amawatan ti maysa a Daniw. Ngem no siya kamaysa daytoy kumat ti maysa matukol tayo at uudan na pamati at ti Daniw na rigat a maawatan masapul kung mga agbalin daytoy manakitinulong aramit tapno maiton dudupay ti lengguwahe ken kultura ni Ilocano saan apara kadagiti sabali a puli no diket para metlaeng kadatayo nga Ilocano. Tapno maawatan tayo nga rod ti Daniw medyo kapoy-kapoy ti signal. Ti Daniw ket imununang iti panagsurat kahit nasa wen nabukal wenno limtuad nga rod ti Daniw babaen ti balikas anay isawang naaramat kadagiti ritual ken adan iti kumpas ken ritmo wenno sa miweng. Iti panakatuktal wenno panakairugi ti panagsurat naisurat dagiti Daniw tapno mataginayon dagitoy. Karaman ti panakisurat na dagiti elemento daytoy apakairamanan ti rukod ken rima ken forma. Si Marsaruno nga rod metten ti panakaituding dagiti paggalagadan iti panagsurat iti Daniw dagiti na duma-duma akita ti Daniw. Saan man metlaeng nga nabayag ti manor dagiti adan iti progresibo apan nagpampanunot anang duprak kadagiti naituding apagalagadan.
iti gimong, iti simbahan, ken iti agindaway, iti daniw. Dinakamat da nga daan itong galmaysa iti karbengan, amang ito ding iti bukod na pagalagadan, ken no anya ti suruten na iti panagsurat na iti daniw, iti panangpaltuad na iti bukod na nga arte. Lupay anyaman tinagbalbalinan ti daniw kay kayat kulat tamet asubyanan ti mununa nga anag na aday ito ket maisawang. Isu para kanyak ti daniw ket adda may basa ngem iti maisurat. Maisurat tapno agtalinaed ditoy lubong. Ngem may basa wenno may perform tapno matungpal ti rasod no apay anapartuat daytoy. No anya ti aponarenyo kadagitoy a kapanunutan, ipabusoy ko kada kayo ti karbengan. Tunggal man naniw adda amin kuana ti kankwana karbengan no anya ti ikaddeng na poetika wenno suruten a panagdaniw. Ti pakaseknak ita iti daytoy agundaway isu ti panangawis ko kada kayo agsurat iti daniw Ilocano. Awisen kayo amang ibinglay met iti bukod yo a poetika para kadagiti Ilocano. Ngimsakbay na agsurat kayo kahit kuman nga ibinglay kada kayo dagitoy 10 abilin iti panagsurat iti daniw. Wenno iti sabali a pannao dagiti tips apang lakagan tapno makasurat iti daniw. Muna abilin amwen ti pudno akay papanan ti daniw. Masapul nga amwen ti pudno akay papanan ti daniw ken no anya dagiti naduma-duma akita ti daniw kas iti soneto, bilyanel, haiku, ken dadumapay. Masapul nga amom dagiti nailatangen a paganurutan asaan ka ket di ang mga raramid latan iti bukod mo akay papanan ti daniw. Kabisaduan dagiti naikanawidanen. Amwen nga dagiti naduma-duma akita ti daniw sakbay pay ngayon kadgang mo ti agdaniw. Kas matlaeng kadagiti sumrek iti maysa fraternity, masapul nga glasat ka iti maysa nga inisasyon nga isu ti panangamom kadagiti rules and regulations. Kadagito iti mangtedken ka iti nalawag a pagturungan, iti nawadwada a kapanunutan, iti disiplina tapno matunuyan ti arapa mo, ti panagbalin mo anan-anay a mannaniw. Amwemmet no anya dagiti ramid mo iti pagdaniw. Kalpasan nga mumon ti kanigid kanawan iti panagsurat iti daniw, mabalin mo metten ti mangituding iti bukod mo a pagalagadan. Wenno umarngi iti pagalagadan ti sabali. Iti ababapan na mabalin mo metten ti mangituding iti bukod mo poetika. Kadagiti mangikadeng agsurat iti addaan rima na masapol a suruten animbag dagiti pagalagadan. No awagan ti daniw a soneto wenno bilyanel, masapol a suruten manipud kama agingga iti tuldek. So kasla kadagiti nadakdakamat tayo kadagiti napalabas nga episode tayo. Kadagiti padak anayat iti free verse wenno daniwalay. So ajigam ti Ilocano ti free verse. So di amo kay di 2012 nalilipata kay daniwalay gayam free verse. Daniw awalay. Sanmet anu anyalatan dagiti balikas a mapununot ti surat. Uray no daniwalay ti laeng paganurutan nga awanan rima iti udi na ti saan na sinurot. Kaya't naasawen, suruten metlata dagiti nagadupay a pagalagadan wenno pamati no anya ti makuna daniw. Addag kuna ati daniw iti free verse kasla datay ag basketball nga awan ti makitam aring ngem iti panangibatom iti bola amom nga iti formam kapig sa ti panangibatom amom no may shoot daytoy wenno saan. Simple nga kaya pangari kiti ganyan ti free verse. May kadwa bilin. Actually palagip dito Uno, may kadwa tips. May kadwa tip. Amwen dagiti naduma-duma akita ti kabukbukudan na daniw. Kinapudno na daytoy kumati kang runaan ti panangam mo wenno panang review kadagiti kabukbukudan a daniw. Apay tadi kaditi manurat ti konsensya ti ili idinto ati mannaniw isumet ti kararwa ti puli. Kas mannaniw nga Ilocano sikat ti kararwa ti puli nga Ilocano wenno pasad na ka dagiti sabsabali pay a kararwa wenno dagiti gapwananda dagiti na duma-duma akita ti daniw nga Ilocano
isuda dagitoy dagiti ladawan ti Kararwa ni Ilocano. Tinagunyan na sa nyata. Anyamet ngay dagiti na duma-duma akita ti Daniw Ilocano. Umuna ti bari-bari. Ti Daniw para kadagiti di makit-kita. May sapay Daniw Ilocano ti atang. Ano pa para kadagiti Kararwa dagiti minatay tayo. Dungaw. Wenno Daniw para iti kay puspusay na laeng. Burburtya apagayat apagpaliwaan ti pamilya wenno gimong. Ti pagsasao, ti bukanegan, ti Daniw parparaangan wenno Daniw para radyo, ti epiko ano maglatak iti biyag ni Lamang. Wala ta pasata pa may isang komento sakpay ngitultuloy tayo. Kadagiti demo numero klase ti Daniw no kadi adapter tayo iti Ilocano ket saanen a masurot ti numero ti sila batong galing niya apo red. Numabalbalin lang kuma no mabalilakid di ipakatayo lang tada jay rule da iti Ingles no ibaga tayo nga nakspangarigan niya ti Daniw mo soneto sunod niya ti bagbagada nga rule ti soneto no mabalin laeng surutan tayo da jay ngam no medyo agnayon agkurang tayo iti panagdani tayo iti Ilocano no kurangan sobraan tayo dito saan tayo nga awagan iti soneto basta Daniw latan siya siguro para kanyak no bilyaner nga malaki di talaga surutam na niya da jirul ti bilyaner basta hayko mo no pa adu akita ti hayko and no daduma ay nga rod adamot kempo ti panangsari iti alad nga kunada so sariem di rules siya kasi i-challenge mo di rule mabalin na tayo ito no lakit di mastermon sa pagkarigan yan panagbisikleta sakbay nga gamdem nga pagtambli-tamblingin yung bisikleta muno niya pa itararamidam tapos sa muawagan nga kasi ti panagbisikleta masapol nga mong di basic ti panagbisikleta so may katlo at tip bagak na ito din although basaklat ano naluluwaga saan na pagsursuruan kag surat ti panagsurat iti Daniw nagdumot ti ibagbaga tayo din basan nila ibaga tayo ang atuan na forma ti arte ti Daniw ngarod sana mabalin pagsursuruan wen nagsurat daytoy pagsursuruan nga agsurat daytoy kas na kun natayo iti nga mabalin masursuro ti ubing ti agpiano ken nagpinta wen nagsurat iti simple babasaen ngem narigat makasurat iti Daniw panagkunak adda biddot iti bagbagadang agsurat kang umuna iti Daniw san makapagsurat ka iti sarita wenno salaysay ti sarita ken salaysay ket direkta panang surat iti maysa nakalalagip apadas ti tao wenno significant human experience significant human experience usually kasi yung magtana salaw tayo dito nga word surat mo talaga dahil mo't lang ti may ikari nga suratan na dumay hindi niya dahil importante nakalalagip apadas ti tao isumot lang ti may ikari nga suratan iso nga na minsan umado siguro ti oras tayo ta na minsan adda may isang sarita na premiado kat nagkomento ti may isang nalaingmot na manurat iti Hawaii nga kunana mayat mo di pa nakasurat na dahil sarita yung kaslahang nga maikari ko na dahil bida nga impayan itikas dyan nga oras itikas dyan nga talento nga insuratan pa dahil may sala nga kaslagagangay kumawan no nalagaan mo nga kabibiyag ti may isang tao nga sila ambot nga napatag ko makas bagarigan saan mo nga inspiring jay so tiket na kasawen so may ikari nga masurat ti may isang apadas ti tao uno kanaig dito nga tao no dagiti ket importante uno nakalalagip
Kwenta dagiti bilyanel ken soneto na FRBI kadagiti libro na ket awan bilang ti sila ba na bro. Wen. Oo. So dayjay siguro sana yung pablaak dagiti nagsursuruan na nga soneto kada bilyanel. Takas di mo te sursuro ka nga talaga. Or siya at the time nga talaga sinursuro mo ti sana ito ken bilyanel. Kapag tagsursuro ka nagrigat ngamin, di ba? Saan nga ka-publish nga kunada lagi si pagsurusuruan. But amumon dayjay art ti sanet uno bilyanel. And into nukan decide ka nga mangsurat akman iti bukod ko nga soneto uno bukod ko bilyanel. Asya. Dayjay ti point ko. Tapno aware ka nagbayad kami na dyan Islam may mayat no sariyem ti alad nga aware ka nga da sariyem nga paspasarak nga sumarsari ka so dyan matlang ti dawat ko okay ayan may kapat at tip masapol na napudno ka iti bagim ken iti reader mo masapol ang nalawag ti usaram apangarig ket sana tapno tikawom ti reader mo tapno may baga na uneg ti daniw mo. No mamati ka man ana sirsirig kang iti reader mo agusar ka kadagiti pagilasinan tapno maawatan danon nya ti bagbagam iti daniw mo. Masapol met nga gusar ka iti maawatan ang balikas asaan ket dagiti nauneg ang masapol mo iti diksyonaryo. Ti kay papanan ti daniw ket saan dagiti nauneg. Balikas no diket ti bagbaga na ti daniw. Ti maysa nalay nga mannaniw kabalan ng aramiden ana uneg ti daniw na babaan dagiti gagangay a balikas nga susaren dagiti reader na. Balin ka pa yan napugno iti reader mo no ti daniw mo malikna mananam maangot ken makita da ti daniw mo. Uray pay metaphysical day ta daniw kas kumaitayat. Waya gura wenno tratara na ti beyond this world ako nada kas iti Dios langit patay ken impyerno masapol lata marikna mananam maangot mangeg ken makita ti daniw mo iladawan mo dagiti metaphysical a konsepto kas iti ayat hustisya panagpapada ladingit upay baligi tarumpingay kasano nga ibagam iti reader mo amay panggap iti pungtot ti dandaniwem kasano nga ipakaamom may panggap iti panagayat ti Dios ti dani mo manen masapol nga iladawan na gito'y apadas wenno pasamak. May kalima at tip laglagi pa adagiti balikas iti daniw ket elegante ken nasantuan. Awan dagiti nababati kalidad na balikas nupay amin na banag maipayan iti elegante wenno natakneng a balikas kas kumay ti dugyot takki, tupra, ada sa bali awagas, apan nang ibaga kadagitoy babaen ti retorika. May sangarod aramid iti daniw ti retorika. Wenno tinaannad ken makaayo apan nang iladawan iti maysa a banag. Uray pay no nakadurdurman daytoy. Nasantuan med dagiti balikas iti daniw. Gaputa naglasad dan iti maysa a nakarikrikot a proseso. Manipod iti panakapasamak ti daniw agingga iti panakasagat daytoy apadas iti utak ni nasirib a mannaniw agingga nagbalin ken simimgat daytoy balikas sa naisurat manmetlangin iti nainsiriban awagas iti panakatungpal daytoy a proseso maysa daytoyen a sacrificial abanag nga isuman medlaeng ti na magbalin kadagiti balikas wen iti daniw mismo a nasantuan. May kanam a tip iladawan saan nga ibaga ti mensahe ti daniw. Show don't tell. Daytoy ti maysa kadagiti kang runa na palagip kadagiti manurat uray iti sarita. Bayam amatignay dayjay reader gapo iti kapintek timparang mo nga istorya wenno padas wenno imahe. Saan pay ket di makuna adaniw no imbagam ti karirik na wenno kapanunutam iti maysa adaniw. Adadagiti sumagmamano nga agsusurong agdaniw adagiti komentaryo da iti kagimungan ana ornos iti upat alinya ken adan riman na awagan da iti daniw. Well, daduma
medyo segue niya. At dati forma ti Daniel natakamat ko di mo na nga tempo. Ta dito sinurat ko dito dito. Sa pagarigan og Daniel wala tayo Daniel agiti aktivista sa pagarigan. May masapol nga duduma direct to the point di panagya-blood tapno dagos nga mawatan lagi pang ibagbagan so time mo ibaga nga saan nga Daniel dayay sa bali nga kita ti Daniel Asing Miris 101 wala ni ka Daniel Lesperos bueno may ibagak so nga nagkuakti old files ko. Actually ti tatta ko mga nga edition. Plano ko mati mangi translate iti sagay sa Daniel dagiti paborito ka man nani iti Ingles. Kas kada Eliot, kas jay da Rilke, sino pay da Simic. Nakumot time ko ni sino pa yung paborito Daniel Neruda dati babae lipatak lang siguro dito sa bali nga tiyempo nga patasik ti mangi translate kaya ti paborito nga man Naniw nunyamat ti kasasaad da dagiti nga Daniel no may translate ti Ilocano ano tayo ito tuloy lang asjay adda dagiti mangibaga nga Daniel lang no kwa dagiti Daniel parpara siguro Daniel parparangan ko natin lahat di istorya uno di komentaryo nga sa kolom ko mga nornos iti pa Daniel parparangan ko natin sige ibigay ititela to diyan Daniel mo dagijay awagan tayo di Daniel parparangan okay so may kapito at tip adda kopya dito abilin ni Reverend Apo. Adda dito vlog ko. Ito arielsotelo.tabag.blogspot.com 2012 pa dito nga nasurat. So, no kung may-edit ko tata, siguro dahil ikatan tayo, dahil nayon tayo. Bayam latan ta, orita damot date na dito 2012. So, makita tayo nga 2012 nga nasagana dito. May kapito at tip. Daniwen, dagiti istorya ti Pulim. Ti may saman na yung Ilocano, daniwen na ti pakasaknan nakas Ilocano. Daniwen dagiti istorya nga ammo ti kaduan wenno kagimungan, wenno ti awagan tayo iti folk story. Usarem ti bukod mo nga istorya, wenno istorya ti Pulim, wenno kagimungam. Malaksid ngamin nga agidok dokumento ka iti artistiko awagas, ipakpakitam tinaisal sa luminang istoryam, wenno istorya ti Pulim iti lubong. Okay. Total, okay, agyaman tayo iti globalisasyon, 2012 pa dito ipangpangruna ti tao basahin itan no nya dagiti bambanag, asaan akadawyan, wenno no nya tinaisal sa lumina iti maysa a tao, wenno maysa a puli. May kawalo a tip, saan laing nga dagiti mannaniw ti rebeng na makaawat iti daniw. Awanen ti daan na kapanunutan adagiti mannaniw adanda iti isang sangayan agupit nga isudalaing ti makaanag kadagiti na isang sangayan na bambanag dito'y lubong. Pudno nga danda iti sirib akabalandang amirisen uray dagiti gagangay a bambanag. Ngem dagiti nga amiris da saan laing nga para kadakwada nudiket para iti sabali a tao. Para iti pudpudno nga anag ti arte arabeng na ama apresyar. Kas iti pudpudno ti anag ti kinapintas anapintas laing daytoy no adda mga presyar. Ti kinapintas napintas laing daytoy no adda mga presyar. Kadi pinartuat tinamarswa dagiti tao tapno adda mga presyar iti isang sangayan nga art na nga isu ti lubong. Ay siya. Art for art sake kung kunada ngamin kada tayo siguro agsurat tayo iti arte tapno maawatan ti sa baling nga tao, tapno ma-appreciate ti sa baling nga tao. And
no mabalbalimpay makatulong da ito yung manglawag iti kapanunutan na wano o mangbukit-git iti nuanya da ito yung may sa banag. May kasyam atip amwen no kasano tagsurat iti napintas adani yung Ilocano sano nga taya. Siyempre kaya tayo amin na napintas met ti dani tayo. No sarmon nagiti na duma-duma aramid iti panagsurat iti daniw mo. Nakaaramad kan iti pangarig wenno saan na diretso apan ang istorya ti may sa apadas wenno pasamak. Babayan ti panagusar kadagiti na indaniwa na balikas. Ngem napintas kaditi daniw mo. Iti biyang ko napintas dayta daniw no matignay mo ti bukod mo arik na. Ket maipawat mo met dayta arik na iti reader. Napintas ti daniw a masurat mo no saan kang agkarkarawa iti panagsurat mo. Amom dagiti na ikadengan ang paganurutan ket nalawagken ka ken maawatan ti ket mo asuraten. Amom ti lengguahem amom ti kararwam nga Ilocano. May kasangapulo at tip panunuten anya ti market mo wenno pa kay sangratan na. Para kadi iti banawag, iti radyo, iti ararmam, iti Facebook, na sangrat kadi basaem ket i-videom ti bagim sa i-upload mo iti YouTube. Kadagiti panggep na tagsurat iti banawag, well kaputa sa edit ti dandani ti banawag. Manaksit iti sibubukal panidpor. Dati panidpor. Ayan na ti Daniel di 2012. At adda kagudwa panid daytoy pabarintidog lengthwise, okay? Half page lengthwise iti banawag dagiti no kasjay iti rukod ti dani mo isabmin mo ti banawag. Naparpartak nga may pablaak. More on technicality dito. Idi nga men adda dati nakababa nga daniw yung pablaak mi mat ni iti submit ko tapno mabayadan in iti clippings niya touch ko yung clippings questionnaire da kami kano nga nagababa di dani yung well tatakot man di dani tatan 500 hindi ka 300 sa edi 500 nababa nga peso kat adda nakatatidog nga dani mat kat same nga 500 medyo mas daw di taga accounting so numabalbalin half page lengthwise ti daniw para banawag. Yan nan. Anya ti klase ti daniw para banawag. No ti daniw para radyo ket nalaka amawatan, tamasapol amawatan daytoy dagiti listeners. Iti maminsan laeng apan nakaibasa na. Masapol at ti daniw iti banawag ket daytoy maawatan kalpasan ti sumagmamano panangam amiris ti reader. Na nakamat ko man iti napalpalabas nga edition nito ya. Kasmay sa man naniw naynay sublyanak ti historia. Mamatiak iti kunani Jose Rizal at ti amuna talyawen tinagapuan na makadanon iti papanan na. Ti panakaawat ko ti daytoy pamati ni Jose Rizal kaslamay sa karayan ti puli. Nga daan iti puon ket agayos tapno magting na tinakaikaryan na. Iso ti taaw. No talyawem ti puon mo tinagkapwam mamiris mo no nyang agos ti pagturungam malaksid syempre maliklika mo dagiti babak iti napalabas no subyanan met tinagkapuan ti daniw kas nakunak iti ngato nang rugi dayto yung oral nagayos ket nadalanan na dagiti panakaigadeng dagiti paganurutan na amiris dagiti kita ti daniw na amiris dagiti na duma-duma aramid no kasano ti agdaniw na amiris dagiti na duma-duma pamati wenno tsorya dagiti ismo agingga di manon mameten iti postmodernismo amang ikas kasaba atunggal individual addahan iti kabukbukudan a pagalagadan no nya tinapintas adaniw kas maysa man naniw ayenan yan kas maysa nga Ilocano man naniw anay rarana a musikero kahit ko pagtitipunan dagitoy babaen ti Danny Rock so dati project may idikin ni Mighty. Kung basa la di comment ni Adi June Gaygay. Kasano nga sir na maawatan ti writer tay bukod na daning saan na maawatan ti reader.
medyo adda porsyento ti ko ti saan nga baligi ti jay. Malaksid no dito nga sobrang ti kritika ya. Malaksid no ibagay di kritik nga nakaawat mo dati nga dani ni poet un writer nakaawat mo api nga saan nga mawatan ti reader so mabalin mo nga pabasulin ni reader no kuan medyo ingat nga tong isungar nga dyan no medyo adamat kada tayo nga reader no nga medyo challenge tayo mo dagiti reader tayo saan latan nga naynay nga insubo dagiti nunya ti kahit na mabasa no ingal-ngalan tayo may dagiti reader astoy may isang sampol na to apay nga aging iti agdama adda dagiti nababati taste na nga agbuybuya iti pelikula nababati taste da sa pagariga dagiti pelikula ni Vice Ganda when the Big Soto adya pa dagiti nababati klase ng mga pelikula well iti artistiko nga standard apay nga duti mga yat gaputa 90s dagiti agror dagiti nagado nga pelikula nga awang kwenta na ore di ko bing tayo kat pagayat tayo nga buyahan dagiti pelikula nga aksyon nga okay na pakasaritahan dagiti kriminal dagiti basta aksyon buyahan tayo yung itantan ta mamirisin tayo ang magayang kwenta na dagiti nga pelikula kas pagarigan di pelikula ni Ruben Padilla Gris Ganggang sa dayay aya may panggup iti kidnapper na dayay so, kaya tantay magbuya blockbuster di 1990s dagito no kita amon titan ay kat ang magayang kwenta ng istorya siya so saan nga dagiti bibuya nga Pilipino saan da nga na challenge hindi pay kumbaga for entertainment lang jay hindi ko mapay nga nagmature dagiti Filipino audience antay asan ko magpo-problema ita dagiti writer o dagiti director iti pelikula no apay nga dagiti awang kwenta nga pelikula ti kayatan dagiti bibuya kas diyan iti sinurat uno daniw so para kini writer o ni poet nagsurat iti para kin kuana mayat mat nga daniw nga sinurat kung saan mo nga naawatan ni reader sakto kunan tumad ni kritik kas pagariga ket okay mo gidaniw mo napintas mo nakaawat mo apay nga sanda nga nawatan abali nga sublim na yung question ka ni reader mo so medyo usar mo ba si Jay notes mo kasi medyo parang ka basit ay ngam no tinagriro ko kat ni writer mismo kaya po kain na lang ti agpakitang gilas agtambli-tambli nga siya iti sango ni reader then iso nga na ako iso nga dani critic no Rudy Fernandez trademark Apo Rebs so kung ni critic kat sumad lang nga dinawatan ni reader at idani mo paspasarak pati panagdani mo dayay ti Serbina dagiti kritiko wala dagiti manani mismo nga kritiko pay ibagada isudot mga ibaga no naturod da so naduma dagiti ang dalang pampansinin na dani mo nga buta syempre di da kahit makapasakit medyo kunakon isong nga rod nga dagiti grupo-grupo ang dagiti grupo-grupo tayo nga mananiw Gumil TMI ano mo tunay nga susat dagiti grupo diti Facebook iso nga yung naki din nga sakbay nga isa lang mo dayo daniw mo iti publiko ipabasam ka dagiti kakadwam nga mananiw iso dati mangibaga kadagay makita da nga madi makita da no nga dagiti nga banda ket big dati ket nakapakatikaw ikasti mo siguro kasi kastoy denggam na gijay ta
makatulong taging ka eh. Okay? Kasi komento kay latatan pagpapatangan tayo. Yan lang. Tapos may isang Ilocano man na yun iranra musikero kahit ko pagtitipunan na gito'y babayan ti Danny Rock may sakita ti poetry performance amatokaran iti rock and roll la musika. Dito di project mi kada may tirasing. And at the tempo nga talaga para kanya kas ti Danny iti may perform niya. Mis aging kita para kanya kas nga talaga ti Danny adad nga may perform. Okay. May kadua, amo na panang tungpal dayto iti pamating at ada may basa ti Danny kasi imbag lang. Malaksid mabiyag wenno ma-revive ti kanawidan apan ang ibasa iti Danny iti entablado. May kadua tapno mayasdeg iti kultura dagiti agtutubo amay sa apasat na ket rock and roll. Maudi abalakad ko nagbalin kayo amanurat iti banawag. Laglagi pa inyo nga oray sa dino ti papanan na awit-awit yung tinagan aban nawag. Siguro dati topic at dati title ko iti kat mo kati surat iti Danny o may pablaki iti banawag. Puro banawag yung bagante. Masapod ko mga ron nga ipagpanakil na dahito ken iti amin nawagas ken pa nagsurat na masapol ang makita ken kuha na dagiti gupit ken sirit ni may sapod no manurat iti banawag. Kas panggibos ipalagip ko atong galmaysa dan iti kabukbukudan ng poetika ken politika. Kalpasan, anikedeng mo ti poetikam, iwagas ti panagdani mo, anyamet ti politikam. Anyamet, dagiti kayat mo nga itandudo para itigi mong amaragpat mo babayan ti dani mo wenno panang surat mo. Anyaman dagitoy, awisen ken suportaran kayo ang mga itandudo kadagitoy para kadagiti Ilocano. Kunan ni kabsatria to challenge ken ni man na siguro challenge ti mastery tapno mawatan ti readers ket no kasano na may peksa ti Danny dagiti abstract kapanunutan no usar ti simple a lingwahe nga ta friend wen isong arod no adda kami nagijay antayin santay mapabasa rin dung mga reader ay may kadwa nga sitwasyon nga dinakamat ko adda kami nagiti digiti mananiw nga kuna ko nagpakitang gilas no ko nga irantadan sa ti pagpakalalim yan tawag na yan calisthenics ang tawag na yan poetic calisthenics ti balikas pagtambli-tamblingan tapno nakiro tapno ag problema mo ni reader mo isong arod nga kunakon ngas dito nga sumrek ni critic wenno iti dito nga tiyempo kaputa manuti critic tayo ken adam dagiti mabayin nga mangibaga wenno dagiti madina kahit ni mangsugat adda dagiti grupo ayan sa dati grupo dagiti nagpasnaan grupo ti Gumil dagiti ono manggagu Facebook group isala i-post mo di jay ipa-workshop mo di Danny mo muna sakbay nga i-post mo iti public kitain nyo man nya ti makita yaw dito Danny ko nya ti Madina ajay then komento kay lang o kay lang hanak nga mas kasaktan wala na kumamay di jay then nagkomento dan naunag ti panangimutagtag dagiti man na ni iso narigat amawatan ngem no anagan kat ade parangarang na kuna ni Manong Villamor Bisaya. Wan Manong, thank you. Kinabud no na dayto nga dili nagaangawak nga post ti Facebook nga nag-text ni Judge Costales kanya nga sana kano amawatan dagiti dandani ko. Umuna san na mga na-offend tang mawatak man di kasasaan na umuna agsabali kami ti henerasyon kini Judge Costales siyempre lingwahe siguro ti medyo natangan ni Suna and siguro level iti nunya ti kayat nga panangyablat ta para kanya pampanutak mga kanayon kung kuna dahil mang radio kay nga
masapol nga dahil udi nga sinurat mo, napimpit na si Sumaruno. So, kan kanayon nga kasi mo ti pampanunutek eh. So, narigat mo no niya dahil nagustuhan lang ulitin manin, siya ulit-ulit. Siyempre, damat kayat ko, personal nga kayat ko nga mabalbalin kan kanayon nga umadadang ako mamat no agdurdur asmat ti panagdali ko. Kuna ni RBA nagpakababawak basitin hehe so dagiti tweet ni when version ko ting kuna da hugot is motivate no dan man kasta dagrek reklamo nga hindi nagunikan iso data wine hindi adda nang ibaga nga sanda maawatan ti dani ni RBA. Okay, iso nga medyo bimabaw sa tweet ni wan kuna na tweet ni hugot poetry dagiti i-tweet na nga dandani may papan iti Daniw ayat kung Daniw ti kinapima piman ayat. So kas jay ag-adjust adda iti panag-adjust iti mananiw no kahit na pay nga ag-adjust para kada iti reader na damat iti mananiw dyan wa well iti part ko siguro the best siguro nga may isdig ko tirik na iti reader ko so dito di project may kinimighty di Danny Rock ta gabot may perform pampanunutik nga di panakaisurat na di panakibalikas na dagos nga mawatan pimanismo dayay so hangahugot dayay pimanismo ti hugot poetry tayo piman so siyay and adda kanya-kanyang wagas duduma ti wagas no kasano nga ag-adjust ni mananiw para iti reader so kasi di naramin ni RBA tweet new iti part ko mat siguro Danny Rock with music and nalaka maawatan nga Daniw hunod iti wagas nga sila dagiti style iti aktivista kasla ti Daniw mi nga bari-bari tagtagari mawatam nga dagos niya ti ibagbagan na jay nyapay nga jay nga road ko nga kon nga in the absence of awampay lang dagiti dandani tayo more on san man nga para journal nga dagos sa dagiti Tagalog at adda nga journal tapos ket adalan dagiti kritiko niya more on para banawag radyo lupay patay mo ten taglib-libro tay nga ruden nga awanan tay pay kadagiti umdas nga kritiko kadagiti kritiko tayo ket manurat na pay mismo ururahin tayo pay dagiti kritiko lang nga talaga so dagiti mga adal kadagiti sinurat tayo nga dagiti universidad so bahit nga wanda pay dagitoy agkikriniti kartay pay lang ito bra grupo Gumil, TMI, Pasnaan, dito grupo da Mang Oswald, Jay. And at the Facebook group yo nga da kailang ti makabasa pa lang. Tapos i-post yo diyan yo. Kita nyo man niya ti Madina pa tapno may edit ko siya. So the advantage kuna ni Ria napiminom bayag sa mo dahil aduna sa di binasak kya komento kay Pai bayat nga ibugbog ko dito baso dato Juan Walay what's to Johnny Walker Juan Walay
Minek alimitado pa ilang met amok iti lingway aglalo iti bokabularyo. Ngem isusa ti advantage kung agsurat ita limitado mas simple ha kunani kabsatriya. Isugar di kwa isugar ti nakakabilib king ka ta despite the limitasyon mo pa ilang iti lingwahe makasurat ka iti nauunod ka dandan eh. And kasi nga talaga no talaga nga amom tagdani yun eh. Kasla amom ti mangi pamuspusan. Amom ti mangi pamuspusan no kasano nga pagbalinam nga nakaawat at the same time na nagidani mo. Kinalaing mo dahil talan mo dahil nung naling ka mangi pamuspusan despite nga the limitasyon mo makasurat ka ti dani nga nasayat. Tapos ti music adamat dagiti nagbasit ti lyrics na kaspagarigan yung nagmentas ti music di kanta so tunsan so kadagiti sumarsaruno siguro no dani ito pa lang ti pagsaritaan tayo padasan tayo ti mangi translate iti dani dagiti nasisiglat aman naniw iti sa lubungan and no rumar tayo mo iti daniw padasan tayo mo ti sumarita no kasano iti agsurat iti sarita iti salaysay creative non-fiction kasano agsurat iti joke kasano agsurat iti comics nya pay kasano agsurat iti drama script para pelikula drama para radyo diya kamo siguro bumulot ito siguro ti ganan sinurat da po Delpin Dumayas no nya ti langamat ti script para radyo although script para pelikula dapat basit background tayon ta dapat sinurat mi nga pelikula kini ang Johnny Dalguman lang na ituloy nga ni pelikula ang kompleto da jay kuan script nya pay panagilibro ay kasano tagilibro dagiti technical kasapulan iti panagilibro siya siguro nya pay tatay ag-comment ako may Gumilianos Gumilianas Facebook group no apay nya ko mga tanong padason di Gumil Pilipinas kas pagarigan wenno sabsabali pay nga asosasyon ti naganati ay ramidan ti musikero ti bayanihan musikahan nga so may isang arabi dagtugtog dagtukar j personal nga Facebook account dayta nga musician tas i-share ti bayanihan musikahan tapno dado ti makabuya ket apay no aramidon ko makaspagarigan ti Gumil Pilipinas no may kaspagarigan schedule ko man RBA ti agsarita ita nga rabi may papan ti daniw no panagdaniw na tas bayat ti panagsasauna i-share ni Gumil Pilipinas ajay link i-share na dyan ti page ti Gumil Pilipinas tapno adumot ti makangeg makabuya bayat nga da natin community quarantine may parik pa lang iti panaggugrupo siguro mayat nga haramin ti kasjaya tapno agtuloy lang tatibiyag tayo may kas Gumiliano kas manurat nga Ilocano agadjust tayo iti new normal sige din nabangbang mat ko na kon ti libro dagiti diyusen amay na iti panagdanda ni dangam ay na
kasla sang ngayak latapi man masapul ko dito sa nga pulo abilin niya po as sa nga pulo atip nasurat ko di 2012 dito in sa ganak para iti convention ti Gumil Pilipinas. Ulusan man ito na nagbaliw. Simple lagi jay tapno mawatan tayo nga ako agdada mo. And bayad ti nunawatan mo ten namumutin ti dumanew. Bayad ti panaglulum mukas man naniw mo ten kat makawatan mo ten iti mas komplikado nga wagas iti panagdaniw. Okay, so encourage namin kini sa nyata nga tulungan ka tayo iti assignment ta dapat la online class data hingga iti Mayo. So stapay gat agyaman na iti panangkad kadwayo iti numo iti lasod ti makabulan and sapay kumata at sang kabasit na pidot yung adal na-inspire kayo o rekas kasano and nga pa dabi ba kumatay na-entertain kayo nga pa saan kayo mamamuma good night kat agad tayo kumamin. Bye.